Begitu mutanya. Lu ngasih apa sama gue? Saya setiap saya kemari gak ada buktinya. Apa lu kasih gue? Jam tangan. Oh iya. Saya ke sayuran, ayam dua. Lu ngasih apa sama gue? Lu ngasih apa sama gue? Manten tuh. Biar Tanda mata dan minyak. Enggak, suruh kembaliin ke Tuh, saya ingat. Pak Hansip. Wah, lu pacaran mau gua modal kagak lu. Lu diarahkan gue. Nyeng, Mbak Mia ngasih kan? Iya, kan Bang Malik kasih saya. Iya. Saya nggak tega. Saya nggak tega. Saya pulangin lagi. Saya minta tolong sama Pak RT. Wah, berarti ini jam tangan. Jam tangan. Ya, buset ya.